Shalom, horas madihita saluhutna, ruas HKBP Saresot Soposuru, tapukama ibadah saat teduh di Manogot Niarion, marede mahita sian buku ede nomor 720 tolu, ayat sada dohot ayat tolu. Hatani debata dihita di Manogot Niarion, imanatar surat di Yohanes bindu 4 ayat 40 tolu, songonon madidok disi. Dungi nina Yesus mamandok nasida, si panganon doi dia, nama mulahon lomone rohani namar suluau, dohot paujukon ulaonna, ido yanggo sahatna. Mangulahon lomo ni roha ni debata. Ia barita na diturpukon, masa uju dinaro akka sisiani Tuhan Yesus, manggora Tuhan Yesus, asa marsipanganon nasida. Takasdo memang taboto, antara Tuhan Yesus dohot akka sisiana, memiliki pandangan na berbeda, taringot tu marsipanganon. Molo di Tuhan Yesus ia si panganoni ima mangulahon lomo ni rohani amana. Ala memang tujuan utama haroro ni Yesus tu portibion ima laho patuluson sakap haluaon nasian amana do. Sakap haluaoni asa malua portibion dohot sudei pangisina sian hamagoan. Aina naing manggotapon ratte ni sibolis do ibana. Ido naniulana jala ido si panganon. Ay mulo dung diulahon ibanay doson naong butong do ibana disi. Marasing do anggo pola pikir ni akka sisiani. Ala nasida di jauh Tuhan Yesus sian ragam latar belakang. Termasuk ala jolma biasa do, totu pamatangon membutuhkan asupan si panganon, asaboi margogo muse menguduti akka ulaon. Marhite turpuk sadarion, Tuhan Yesus mangarahon akka sisiana, asagabe parsidoho di ulaon laboratorio.
on ma bentuk pangajarion na tolong sian Tuhan Yesus tu akka sisianna. Asa unang holan mangan dipikirin nasida, alai asa dohot mamikiri patuluson sakap haluaon nasian amanai. Lausodo na jojo tuhita saluhutna, nong madai asing ni rohani debata. Nunga godam hamoraon di pasahat debata tuhita. Nain parsido mahita rabdohot Tuhan Yesus. Lahu pajoncokon harajaon ni debata. Di tonga-tonga ni portibion. Marhite na berpartisipasi hita di ragam ni pakubasion. Si lehon-lehon ni ojar ni haporsiaon. Manugu jala mamisang halap asa di pauba rohana. Dohot akar ragam ulaun na asing. Nabui mambuan torop halap. Tuharajaon ni debata. Amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata na marhabangsa di Banua Gijang. Toktong hami mandok moliati tuho ali Tuhan. Di siala asi dohot holong ni roham di hami. Tarlumubi ma di manugot ni arion. Di nama muka akaulaun nami hami ali Tuhan. Naing manian ali Tuhan ajari hami. Asa mangulahon lomo ni roham di bagasan parngolon nami si ganupari. Asa marparbue hatami di ngulu nami. Moliate ma ali Tuhan, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 467 ayat 2. Rap mahita mandok di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saot malomoni roham di Banua Tongon songo na di Banua Gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni donga namardosa tuhami. Unang togihon kami tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horuna puna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa leleng ni lelengna. Amen.